Kas sa tahad teada, kuidas enda CV muuta atraktiivseks personalijuhile, et see oleks informatiivne ja ülevaatlik? Meil vahest tuleb elus ette, et me vahetame töökohta, vahetame eriala ja selleks, et kuhugi kandideerida, me peame silma jääma. Täna paljud personalijuhid ja värbajad kasutavad AI'd selleks, et selekteerida sadade CV-de seast välja need õiged kandidaadid, mis vastaks firma poolt esitatud nõuetele. Siin videos ma näitan ära, kuidas sa saad ChatGPT abiga muuta oma CV atraktiivseks, kuidas seda teha, mida jälgida ja mida ChatGPT käest küsida ja mida ChatGPT sinu käest võiks küsida, et muuta sinu CV atraktiivseks. ChatGPT abiga saab leida ka erialasid, mis vastavad sinu oskustele ja sinu profiilile. Ja lisaks saab ChatGPT-ga võrreda sinu CV-d firma tööpakkumisega ja ChatGPT annab ka soovitusi, kuidas enda CV-d täiendada ja millele tähelepanu pöörata, et see oleks tööandjale siis ka atraktiivne. Kuidas see info kõik kokku panna, mismoodi seda üles ehitada, siis tihtipeale on inimeste jaoks see suur peavalu, sest sa pead ju kõik informatsiooni sinna panema, et mida sa teinud oled, millised on sinu soovitajad, milliseid projekte sa oled läbi viinud, kus oled hästi esinenud ja nii edasi. Et see võib mõnikord olla inimestele väga keeruline, aga ChatGPT-ga me saame selle protsessi muuta hästi lihtsaks. Selleks, et alustada ChatGPT-ga nüüd oma CV koostamist või täiustamist, tuleb meil algne info siia keskkonda sisestada. No seda võib teha kas siis PDF-dokumendina või tekstina see lihtsalt siia kopeerida, sest kuskil peab olema mingi alus, millest alustada CV koostamist. Kui sa näiteks oled LinkedIni kasutaja, siis sa saad LinkedIni profiili pealt kopeerida PDF-dokumendi oma esitatud andmetega, mis sul seal LinkedInis on, või siis sul on mingisugune Wordi dokument, kus sa oled juba CV-d täiendanud ja teinud mingit algset asja, siis sa võid selle teksti kõik siia kopeerida. Ma teen selle näite nüüd enda LinkedIni profiili järgi, sest ma olen siia aegade jooksul sisestanud informatsiooni selle kohta, mida ma teinud olen, milliseid ettevõtteid juhtinud, mida alustanud, millistes heategevusprojektides olnud, millised artikleid kirjutanud ja nii edasi. Et kui ma enda profiili vaatan, siis on siin palju informatsiooni selle kohta, mis puudutab minu enda tegevusi. Hea, kui LinkedIni profiil kajastab kõike seda, sest potentsiaalsed partnerid või tööandjad siis saavad esimese kohana LinkedInis vaadata, milline sinu profiil välja näeb. Ja siin on kõik need info ilusti ära toodud kuupäevade ja aastaarvude kaupa ja nüüd oleks vaja see kõik panna mul CV peale, kui ma tahan endale CV-d koostada. Ja alustaks siis sellest, et siin on olemas selline koht nagu Resources ja kui ma siia peale vajutan, siis avaneb mulle minu profiili kokkuvõtte, mida ma saan siis PDF-dokumendina salvestada endale arvutisse. Siin ma laadisin nüüd alla LinkedInis saadud PDF-dokumendi ja selline väikene lühikene kokkuvõte siis selle dokumendi kujul on mul siin arvutis nüüd olemas. Ja selle ma laen nüüd ChatGPT keskkonda selleks, et hakata nüüd enda põhjaliku CV-d koostama. Enne CV koostamist ma annan ChatGPT-le personalijuhi rolli, et ta aitaks mul CV-d koostada. Sest personalijuhid tegelikult teavad väga täpselt, mida on vaja selleks, et CV-d koostada. Nüüd ma annan ChatGPT-le rolli ehk ole personalijuhi rollis, enne kui ma hakkan enda CV-d koostama. Nüüd ma laen üles oma CV siia, mis ma LinkedInis sain ja hakkame siis seda koos toimetama. Laadisin üles siia oma CV PDF-dokumendina, aga sa võid seda teha ka lihtsalt teksti kujul siia kopeerida. Nüüd ta koostas selle esialgsete andmete pealt, mida ma sisestasin mulle CV. Ja nüüd on see koht, kus ma saan hakata seda CV täiendama kiiresti. Mida mina teen? Mina korjan üles kõik oma materjalid ja informatsiooni, mida ma olen kogu oma teadliku äri- ja töökarjääri jooksul teinud, sisestan need siia keskkonda ja lasen ta seda CV täiendada siis. Ma võtan siia enda artiklid, eelnevatest ettevõtetest loodud sisu ja lasen tal täiendada siis kõiki neid erinevaid punkte. Ja seda me saamegi nüüd kohe vaadata, kuidas see käib. Ma võtsin oma ühe endise ettevõtte veebilehekülje pealt informatsiooni, see, mida ma kunagi olen üles ehitanud ja panen selle CV-sse lisaks veel juurde oma tegevuste juurde. Antud juhul ChatGPT nüüd täiendab minu CV-d ette antud uute andmetega. Nagu te nägite, siis ta täiendas ära minu ühe valdkonna informatsiooni. Aga ma tean ja mäletan ka seda, et ma ühe suures ettevõttes aitasin juurutada kogu 3D visualiseerimise ja animeerimise valdkonna kogu ettevõttes. Aga seda mul siin CV-s kirjas ei ole, nii et ma täiendan seda. Nüüd ChatGPT lisab minu ühe valdkonna alla siis lisainformatsiooni, mida ma siis olen juurutanud või teinud. Loomulikult sa võid CV juurde lisada ka sellist informatsiooni, mis iseloomustab sind ka väljaspool tööelu. Näiteks mina olen tegelenud heategevusprojektiga, kus me aitasime ühel lastel korraldada väliõppeklassi ehitamist ja tegime selleks heategevusliku projekti ja ma loomulikult lisan selle siia ka CV-sse. Ja iga kord, kui ma midagi siia lisan, siis ta automaatselt täiendab minu CV-d ja ma saan enda CV-d lihtsasti lihvida. Nagu te nägite, käis kõik nagu nipsust selle CV täiendamine.
aga ma ei ole ise selle CV-ga veel rahul. Nüüd ma küsin ChatGPT käest, et mida ma võiks veel täiendada, et minu CV oleks nagu atraktiivsem ja annaks rohkem informatsiooni tulevasele tööandjale või koostööpartnerile. Nagu te näete, siis ma lisaks sellele, et ma ise kirjutan siia sisu, mulle võib-olla kõik asjad ei tule meelde ja ChatGPT lasin küsida enda käest mõned küsimused lisaks. Ja need küsimused on nii head, et mul on väga hea nendele vastata ja see annab parema ülevaatega minu oskustest laiemas plaanis. Nii et nendele küsimustele vastates ma täiendan oma CV-d uuesti. Ja nüüd, kui ma nendele küsimustele olen ära vastanud, siis ChatGPT täiendab minu CV ära, aga me saame seda kohe vaadata, kuidas see käib. Nagu te nägite, siis ChatGPT täiendas ära minu hobide poole. Aga loomulikult sa võid ära täiendada kõiki neid asju, mida sa tunned, et sa tahaksid siin kajastada. Kui sa oled kirjutanud näiteks mõne artikli mingil professionaalsel teemal või oled kuskil esinenud või oled ennast täiendkoolitanud, siis sa võid selle informatsiooni kõik siia panna ja ChatGPT koostab siis sellest CV ja paneb nad siia ilusti kenasti ritta need kõik asjad. Aga nüüd ma olen selle CV valmis teinud, siis ma saan selle CV siit ka välja eksportida näiteks dokumendi kujul ja siis talle anda mingisugune kujundus peale, lisada sinna oma pilti või mingid värvitoone sinna lisada. Aga te peate arvestama ka sellega, et mitte kõik ettevõtted ei vaata teie CV kujundust, vaid kui te saadate enda CV ära, siis nad lisavad selle AI-sse ja AI-ga võrdlevad siis paljude CV-de vahel, kas teie profiil vastab firma poolt küsitule, sest sellel juhul on väga tähtis, et see sisu vastaks kõikidele nendele asjadele, millega te olete kokku puutunud. Ja ma tahan nüüd näidata ühte teist näidet, et kui ma võtan siia ette ühe töökuulutuse, kuidas ta võrdleb minu CV-d selle töökuulutusega. Nüüd ma lisasin siia ChatGPT-sse ühe töökuulutuse, ühte IT-valdkonda ja nüüd ma lasen ChatGPT-l võrreda enda CV-d töökuulutusega, mida küsitakse ja vaatame, millise tulemuse ChatGPT mulle siis välja pakub, et kas ma kvalifitseeruksin selle töökohale või mida ta soovitab mul täiendada oma CV-s nii, et ma vastaksin sellele küsitule, mis seal töökuulutuses on. Proovime kohe järgi. Nüüd ma palusin ChatGPT-l võrreda seda töökuulutust, mida ma siia just ennem sisestasin minu profiiliga ja tuua välja need punktid, mis klapivad töökuulutusega ja tuua välja ka need punktid, mis vajavad täiendamist ja ülevaatamist, et vastaks töökuulutuse sisule. Ja siin kõrval ta toobki välja ilusti need punktid, siis mis vastavad minu oskustele ja professioonile. Ma täiendan lihtsalt ära mõne punkti, et lihtsalt näidata, mida siis CV-s muutub sellega. Ja näiteks IT-eelarve koostamine ja jälgimine. Ma ei olnud selle peale mõelnud, aga see on üks oluline punkt ettevõtte IT-valdkonna juhtimisel, et sa ka oskad neid asju teha ja see oli lihtsalt jäänud mul välja ja olin unustanud selle ja nüüd ma kirjutan selle siia juurde ja ta lisab minu CV-sse selle. Nüüd ma täiendasin ühe punkti ära ja nüüd ta lisab selle minu CV-le. Ja sedasi te võite oma CV-d lihvida nii kaua, kui te olete ise sellega rahul ja näete, et kõik need punktid on kaetud. Ja te saate iga kord võrrelda erinevate tööandjate kuulutusi oma CV-ga ja teha siis vastavaid parandusi. See annab teile kiiruse, paindlikkuse ja üsna suure tõenäosusega te pääsete läbi ka AI kontrollist, nõnda nimetatud. Ja suure tõenäosusega teil on õnnestub ka pääseda laua taha näost näkku rääkima tööandjaga. Ja ka seal juba sõltub kõik teist endist. Aga ChatGPT abiga te saate koostada suurepärase CV selleks, et teid märgataks ja teid tähele pannaks. Nüüd te saate selle CV võtta siit dokumendi kujul välja ja siis ise kas Wordis või mõnes teises programmis seda täiendada, panna pilte juurde ja muutuda ka visuaalselt paremaks, kui te tahate. Aga tähtis on see, et see sisu vastaks teie oskustele ja kui te konkureerite kuskile, siis te saate ka võrreda neid töökuulutusi oma CV-ga ja kas teil tasub sinna konkureerida. Ja mida mina veel juurde teen? Ma küsin näiteks ChatGPT käest nüüd ka seda, et millistesse valdkondadesse mina oma CV-ga üldse võiksin konkureerida, mis on need valdkonnad, mis mulle võiks antud CV ja oskuste järgi sobida. Ja teeme selle päringu kohe ära. ChatGPT tõi välja erinevad punktid ja valdkonnad, mis mulle veel võiks sobida. Ja siin on sellised punkte, mille peale ma isegi ei ole mõelnud, nii et siit on näha tehnoloogia ja IT-arendus, äriarendus ja strateegiline juhtimine, nendega ma olen kokku puutunud koolitus ja konsultatsioon, disain ja kasutajakogemuse arendamine, olen sellega tegelenud aastaid, aga uus asi oli näiteks haridus ja teadusarendus. Tuleb välja, et nende oskustega, mida ma olen täna enda teadliku tööelu ja ärielu juures omandanud, tuleb välja, et haridus ja teadusarendus oleks ka selline valdkond, kuhu võiks oma teadmisi ja oskusi siis rakendada. Siin on toodud ka välja näiteks, milles ma võiks ennast täiendada, kui ma tahan mingit valdkonda sügavuti teada. Kokkuvõtteks on öeldud, et sinu profiil sobib eriti hästi tehnoloogia ja haridusvaldkonnas tegutsevatesse ettevõtetesse ning kõikjale, kus on vaja AI rakendusi, protsesside automatiseerimist ja meeskondade koolitamist.
nii et katsetage järgi oma CV-ga ja usun, et te leiate täiesti uued vaatenurgad oma tööelule või karjäärile. Head katsetamist!